алыста, қиыр солтүстікте баяғда сиқырлы орман болатын. Сен сиқырлы орманды көрдің бе? Иә, ол сиқырлы жер болатын. Бірақ бір шикілік шықты. Сол кезден бері ол жерге ешкім де кіре де шыға да алмады. О, әке, неткен қызық. Сенсіз маған өмір жоқ. Мен әрдайым қасыңдамын. Эльза саған бір түрлі болып көрінген жоқ па? Енді Эльзаға ұқсас біреу? Маған әлгі дауыс естілді. Дауыс? Ол ненің белгісі? Жалдасқа жүгіріңдер! Мен ұшып барам! Ұстадым! Патшалыққа қауіп төнді. Дисней ұсынады. Сені шақырған рухты ізде. Сонда сұраққа жауап табылар. Мен сенімен барам. Анна, жоқ. Кешір әрине, бірақ менің жүрегім мұз болып қатса да аман қалдым. Және сен әлгі қаныш жерден құтқардым. Сондықтан мен барам. Алаңдамаңдар. Біз қайдамыз? Орманға қалай кірдің бе? Бізге тұман жол ашты. Мүмкін емес. Сен сиқырды қайдан үйрендің? Осы күзде. Эльза, кет бұл жерден! Менің алдыма бөгет болма. Онда сен де отқа жүгірме. Өткеніңді жібер. Сиқыр адамды арбап алады. Сенсіз ол өзін жоғалтып алуы мүмкін. Тағдырыңа мойынсын. Қайтсек те Эрендельді қорғауымыз керек. Мен саған сенем, Эльза. Басқа ешкімге де, ештеңеге де сенбей. Мұзды өлге екі. Бір сұрағым бар. Біздің өміріміз үнемі осындай қауіпті бола ма? Жиырма сегізінші қарашадан бастап кинода.